Orang-orang yang beriman, la taqrabus salat, jangan dirikan salat. Dendeq salat juluq, lamun miaq minum minuman khamar. Bareh lamun mah inggas salat, ie pun ngenem. Arti kanggo ngenem juluq. Kakak boleh minum laguq inggas salat. Jangan minum sebelum salat. Hatta ta'lamu ma taqulun. Adeqm saq dait ape ucapan baca-bacaan, rukuk, sujud, i'tidal, adeqm saq waras. Adeqm saq pikiran tidak melayang-melayang. Bareh, lamun mah, "Assalamualaikum warahmatullah, salam," ie buaq bait botol, mu ngenem. Kanggo mabuk. Laguq salat juluq baruq mabuk. Berembe tata ini jari wali, mandiq doang belondan. La ilaha illallah. Silaq. Kepore turun ape-ape no. Sekali tempo tombok ona. Tekayunan siq Rasulullah bejangkep. Mangkin pelungguh memaraq mame memesir lamaran diriq. Tenaqan merariq. Memilih syukur, lamun ndeq boyaq lain. Lamun masih berhajat. Jari ndeq nape dengan nine telamar leq, laguq dengan nine ngelamar. Mukah tenaq mau memilih, so, alhamdulillah, lamun ndeq jaq boyaq saq lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Abil Qasim Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan, ila Nabiillah Ismail bin Khalil Ibrahim alaihissalam, wa ala alihim wa ashabihim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para penglingsir, sesepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan para mukarramun, jemaah laki bini yang dimuliakan Allah. Kenapa tiang katakan yang dimuliakan Allah? Sebab Allah bemanik dalam Al-Quranul Karim, "Wa laqad karramna bani Adam." Sesungguhnya Allah telah memuliakan manusia. Tiang pelungguh sami dimuliakan Allah Jalla wa'ala. Kapan kita dicampakkan oleh Allah? Kalau tidak beriman kepada Allah. Kalaupun beriman, tidak beramal soleh, tetap dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma radadnahu asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Jemaah laki bini yang dimuliakan Allah, syukur alhamdulillah sampai malam semakin niki kita semua masih ticanin kesehatan, keafiatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ke depan tiang pelungguh sami, bija jari di mana pun mereka berada, senantiasa dijaga, dilindungi, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta ticanin kesempatan yang rombok ruang amal ibadah sebagai bekal hidup kita dunia dan akhirat kala. Amin ya rabbal alamin. Inggih, mangkin niki masih bulan Ramadan. Kita menyambut hari besar Islam, yaitu Nuzul Al-Quran. Saq paling perlu dan paling utama dalam raga tiang pelungguh sami bahwa setiap momentum hari-hari besar Islam, apakah Maulid Nabi bulan Rabiul Awal, apakah Isra Mi'raj bulan Rajab, apakah Nuzul Quran bulan puasa, bulan Ramadan, saq perlu yat garis bawahi agar ada penambahan, araq run pengerombokan eleq Ramadan saq taun julu sampai Ramadan semakin niki. Ada tambahan amal ibadah. Sebab usia, umur tiang pelungguh sami niki bertambah, maka amal ibadah harus bertambah. Yaq teendang-endang napi ron amal-amalan, ibadah-ibadah Ramadan saq taun julu sampai Ramadan semakin niki. Sebab dari Ramadan semakin niki sampai Ramadan yang akan datang harus kita tambah lagi. Kita akan nambah lagi. Kalau tidak kita nambah, maka tiang pelungguh sami termasuk orang jalan di tempat. Saq aran jalan di tempat niki ngencik-ngencik maraq bengan, ndeq nyampe. Silaq dadar. Jalan di tempat tujuan 3 meter ke depan, laguq ndeq nyampe. Nah, oleh karenanya harus araq napi ron amal-amalan yang kita mau ambil hikmah dalam nuzul Al-Quranul Karim semakin niki. Al-Quranul Karim dalam Allah bemanik ada tiga ayat yang menunjukkan, yang menjelaskan bahwa Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Yang pertama tadi dibaca oleh beliau pembawa acara dalam surat Al-Baqarah. Allah bemanik, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ha, niki ayat saq pertama. Ayat saq kedua, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Saq ketelu, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Jadi tiga ayat niki menunjukkan bahwa Allah Jalla wa Ala menurunkan Al-Quran pada bulan Ramadan, bulan puasa. Berapa lama Al-Quran teturunang siq Allah Taala? Selama 23 tahun. Semenjak Rasulullah berusia 40 tahun sampai Rasulullah wafat 63 tahun. Jadi Al-Quran diturunkan Allah selama 23 tahun. Waktu Rasulullah berada di Mekah, kemudian hijrah ke Madinah. Dua tempat lokasi niki yang paling banyak Allah menurunkan Al-Quran dalam dua lokasi. Kemudian Al-Quranul Karim niki ternyata tidak diturunkan 30 juz sebungkul langsung. Oleh karenanya keberatan orang-orang kafir. Kenapa Al-Quran diturunkan tidak sekaligus maraq entan Taurat, Injil, Zabur sekaligus? Keberatan kafir Quraisy Mekah. Allah menurunkan Al-Quran Karim selama 23 tahun, 23, bitadarruj, bertahap, sekediq, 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 sekediq. Sebab lamun ndeq teturunan sekaligus, lueq hukum-hukum, syariat-syariat saq ndeq mampu gawean. Contoh, minuman khamar, minuman keras. Sampun merasan minuman khamar niki naq? Teler tisiqin. Wah, medadar. Silaq kirim juk Senggigi. Senggigi telueq niki botol-botol tetenem. Ada saq ngegel, ngegel. Bahasa Kediri ngegen. Minuman khamar ndeq sekaligus. Sebab lamun naq sekaligus ayat diturunkan Allah, sahabat-sahabat Nabi keberatan. Maka bitadarruj, bertahap-tahap. Pertama, Allah bermanik dalam Al-Quranul Karim, "Wa minan nakhil wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana." Minuman khamar baruq tecerita siq Allah Taala jenis bahan baku napi sin tepiaq. Ternyata dari buah kurma dan buah anggur, dari buah-buahan. Baruq tecerita siq Allah Taala jenis bahan baku isin tepiaq. Ndeqman teharamang, masih boleh minum. Sekuat-kuat. Niki ayat yang pertama. Tidak lama kemudian turun ayat, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima itsmun kabir wa manafi'u linnas wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima." Manik Allah, "Ya Muhammad, engkau ditanya tentang minuman khamar, minuman keras. Cerita baraq bahwa minuman keras itu araq manfaat, araq kelebihan. Laguq mudarat lebih besar daripada manfaat." Berembe model manfaat niki? Jual beli, bisnis. Bedagang, araq batin. Tetapi mudaratnya lebih besar daripada manfaatnya. Niki ayat saq kedue. Masih diperbolehkan minum minuman khamar niki. Lalu sekian lama kemudian turun ayat saq ketelun. Napi manik Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Wahai orang-orang yang beriman, la taqrabus salat, jangan dirikan salat. Dendeq salat juluq lamun miaq minum minuman khamar. Bareh lamun mah inggah salat, ie pun ngenem. Arti kanggo ngenem juluq. Boleh minum laguq inggah salat. Jangan minum sebelum salat. Hatta ta'lamu ma taqulun. Adim saq dait apa ucapan, baca-bacaan, rukuk, sujud, i'tidal, adim saq waras. Adim saq pikiran tidak melayang-melayang. Bareh, lamun mah, "Assalamualaikum warahmatullah," salam, yang buat bet botol, mu ngenem. Kanggo mabuk. Laguq salat juluq baruq mabuk. La taqrabus salat wa antum sukara. Jangan mendekati salat, jangan mendekati minuman kalau mau salat. Jadi niki ayat saq ketelu. Bareh inggah salat juluq baruq ngenem. Sekian lama perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru ayat saq keempat, saq terakhir diceritakan oleh Allah subhanahu wa taala, "Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Sesungguhnya judi, kemudian minuman khamar, minuman keras niki semua adalah najis, perbuatan setan. Fajtanibu, hindari, pejaoqan. Termasuk judi, la'allakum tuflihun, agar kalian termasuk orang-orang yang beruntung. Jadi empat ayat keturunan niki, Ibu, insya Allah Taala baru terakhir diharamkan. Nah, setelah diharamkan, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sahabat-sahabat di Madinah berember-ember, beduin, berjerigen-jerigen minuman khamar. Langsung keteh ni leq gang, leq pengurung, sehingga maraq ruen baruq inggah sujar ruen aiq ngelek isiq minuman khamar, minuman keras. Laguq niki ayat saq keempat diturunkan Allah. Baru sahabat-sahabat manut. Lamun seketika langsung teharaman jaq, ndeq napi yaq ngaok doang, inaq. Laguq ndeq yaq mati. Ndeq yaq mati. Lamun yaq sekaligus, maka bertahap. Nah, mangkin jamaah sami masih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lueq wah pegawean saq kurang sesuai dengan syariat, yaq bertahap, bertahap tata kerisaq diriq itu. Termasuk kita saq laki. Selama ini kalau kita mandi, ndeq tuah ndeq belondan tat mandi. Silaq inaq berembe tat mandi, belondan atau ndeq? Belondan. Sayyidina Utsman bin Affan, khalifah saq ketelun, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Seumur-umur mandi, ndeq nuah ndeq kadu kereng. Dari pusat sampai jengku. Ndeq semel serminan kemaluan mesaq. Kenapa? Malaikat Raqib dan Atid kiri dan kanan. Allah bemanik dalam Al-Quran, "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Apa yang diucapkan Nabi sama gawe, gerak-gerik yang belum sami, selalu dikontrol oleh dua malaikat. Malaikat Raqib sebelah kanan, catat barang saq solah. Malaikat Atid sebelah kiri, catat dosa-dosa. Coba nunas inaq. Nom tuis kelemaq niki, ilem samensari. Mu enget malaikat Raqib dan Atid kiri kanan? Enget? Enggak, saq tetep teinget Mungkar dan Nakir. Lamun araq dengan bace talqin leq makam, "Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bika wa huma Munkarun wa Nakir, fala yufzi'aka wa la yurhibaka fa innahuma khalqun min khalqillah azza wa jalla." Bareh ente datangi sedua malaikat Mungkar dan Nakir, dendeq takut, dendeq parap. Mungkar dan Nakir. Laguq saq tetep kelemaq, galing, bian, malem, ndeq tuah ndeq bareng malaikat Raqib dan Atid. Muq ndeq tuah lilaqan. Mun base lauq niki jaq bahaya neton. La ilaha illallah. Iye kance tirup in 24 and 7 days. Dalam sejelo semalam ndeq tuah ndeq kance malaikat Raqib dan Atid. Sayyidina Utsman bin Affan, iye mun lilaq sehingga setiap beliau mandi, eleq posat sampai jengkun. Entan lanun siq kereng, siq londong. Mangkin tiang pelungguh saq laki terutama Jumat, mun saq bejumat sekali tempo, sekali seminggu. Yat bekereng, belondong, entan tiaq mandi atau beselane. Saq eleq menutup posat sampai jengku sekali seminggu. Berembe tata ini jari wali, mandi doang belondang. La ilaha illallah. Silaq. Kepore turun apa-apa tu. Sekali tempo tombok ona. Malaikat Raqib dan Atid kiri kanan. Iye yat lilaq inaq. La ilaha illallah. Coba tunas. Sai saq girang mandi menutup aurat? Araq ndeq mandi menutupi aurat? Nah, iye mele terobah mangkin, adin saq araq nilai tambah daripada barakah nuzul Al-Quran. Mane-mane ngiring hal laki, mane-mane sekali seminggu. Waktu saya bejumat, mangkin jelo Jumat, oh, londong kadu. Beselewok, tombok posat sampai jengku. Sekali seminggu. Timaq pelungguh saq bini endah sekali due, sekali tempo. Mane-mane sekali sebulan. Belendang nuq bebendang entan mandi. Eleq posat sampai jengku. Dakaq jaq sudang. Mesaq mele kamar mandi. Laguq araq aran malaikat Raqib dan Atid. Iye yat lilaq. Sayyidina Utsman bin Affan seumur-umur mandi ndeq nuah sereminan ruen aurat mesaq. Masya Allah. Tiang belum sami umat Nabi Muhammad. Lamun iye entan Sayyidina Utsman bin Affan maraq niki, insya Allah yat ikuti. Adin araq nilai tambah dari Isra, dari nuzul Quran semakin niki sampai nuzul Quran yang akan datang. Adin saq araq perubahan, nilai tambah entah kebiasaan saq kurang solah, ojok pegawean saq solah. Nunas saq laki mandi bekereng, solah atau ndeq? Solah. Mesaq tali kamar mandi, betul iya. Laguq araq malaikat Raqib dan Atid. Iye yat lilaq. Mane-mane sekali seminggu, jelo Jumat doang. Inggah niki mut pejet maraq bengan, selewok niki mut jeloq. Atau khusus kereng, iye sit mandi. Ngone, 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 ngone. Due kali seminggu. Ngone, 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 telu kali seminggu. Lamun bilang jelo, sekandi mam ya nunas kene Allah maghfirli, Allah kaji nunas ije maaf dose-dose saq wah gawe, baruq menadahkan telapak tangan maraq niki doang. Insya Allah doe-doe saq yat nunas Allah Taala tekabulang. Sebab perilaku entan jauq japaq diriq irup niki mut jagaq diriq itu. Aurat mesaq doang masih mut jagaqan. Iye pun becat tekabulang doe siq Allah Subhanahu wa Taala. Sebab iye entan Sayyidina Utsman bin Affan, menantu ni siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki, Bu? Nggih, ngiring berselawat sekali. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. yang diturunkan pada bulan Ramadan, 30 juz. Minimal dalam Quran 30 juz niki araq sekeq satu ayat, ayat amalan. Saq jari pegangan niki, saq jari dustur. Termasuk napi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahullah wa nasuh wallahu ala kulli syai'in syahid." Yauma, pada hari kelak lemaq inaq. Kita semua akan dibangkitkan dari alam barzah, liang kubur. Selapuq, kodeq, beleq, nine, mame, semua kita akan dibangkitkan. Yauma yab'atsuhumullah jami'an, semuanya tidak terkecuali. Untuk apa Allah bangkitkan kita setelah dimakamkan di liang lahat, liang kubur? Yauma yab'atsuhumullah jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Allah bangkitkan, dikumpulkan tiang pelungguh sami semuanya. Ye tecerita baraq isiq Allah Taala napi ruen pegawean-pegawean saq megaweq sengoneq tirup leq dunie niki. Fayunabbi'uhum bima amilu, akan diceritakan oleh Allah pegawean-pegawean saq wah gaweq leq dunie. Wa nasuh. Sementara tiang pelungguh sami sebagai pelaku saq gaweq pegawean saq solah maupun saq lengeq megaweq, wah lupaq entan gaweqan. Maraq pengiringan semangkinan niki, alhamdulillah. Kita sudah berada di masjid, sudah niat iktikaf di masjid. Nunas, araq ndeq wah niat iktikaf inaq? Mbe saq niat iktikaf, coba angkat timen. Mbe saq niat iktikaf, angkat timen. Ibu? Mbe ruen saq iktikaf, angkat timen. Aku boyaq minyak sengeh juluq. Mudah saya bejauq. Oh, araq. Mbe saq beniat iktikaf baruq inaq? Niki jauq beli kali Madinah, wi. Minyak sengeh. Saq berniat iktikaf. Mbe ye? La ilaha illallah. Segera selapuq tedaq berniat. Saq nine, saq mame jari. Saq nine, saq nine. Saq tetu-tetu, dendeq demi mas terminan. Botol minyak sengeh jamu. Selapuq angkat timen. La ilaha illallah. Niat niki, miki, Bu, ulama-ulama nun buka sandal. Eleq tangge berniat, "Nawaitu sunnatal i'tikaf li muddati wujudi fi hadzal masjid." Ya Allah, kaji i'tikaf, berdiam diri sekengoneq saq araq di dalam masjid. Araq dengan melinggih sejam, 2 jam leq masjid laguq ndeq niat i'tikaf. Dait dengan saq 5 menit, 10 menit laguq niat i'tikaf, beleqan pahale saq berniat i'tikaf dakaq jaq 10 menit tebanding dengan saq 2 jam. Napi manik Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat." Selapuq pegawean harus dibarengi dengan niat. Coba, entan saq solat subuh, wikan Allah solat subuh dua rakaat. Laguq nunas, berniat atau ndeq? Niat. Untuk membedakan fardu dan sunnah, qabliyah dan ba'diyah, niat atau ndeq? Niat. Zohor menuju asar, magrib, isya, dan seterusnya. Jadi ulama-ulama niki ie toq kalah tinaq. Nia setiap luqmah, setiap satu suap nasi samun daran, ya Allah, kaji makan nasi niki sesuap, jadi balung, jadi kekuatan ke ibadah. Ie niat. Tiang pelungguh sami kan pokok besuh. Maiq meres atau ndeq makanan niki. Silaq, ndeq tuah niat. Jari, ie toq kalah telu ulama-ulama niki, tiang pelungguh sami kurang tat berniat. Wikan Allah tat gaweq niki. Laguq itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menyampaikan hadis, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Sebab hadis niki naq, araq sahabat Nabi leq Mekah. Mun lamar sopoq dengan nine bebalu. Bebalu, tetenaq benyangkep, besejamaq niki tenaq merariq. Bebalu ni. Araq bebalu te? Ah, la ilaha illallah. Siti Khadijah inaq. Siti Khadijah umur 40 tahun, muq bebalu. Nie sendiri lamar Rasulullah tenaq bejangkep. Nie pidang Rasulullah. Siti Khadijah, mben bebalu, mben umur 40. Rasulullah masih terune, berumur 25 tahun. Lamarang diriq yen. Tekayunan siq Rasulullah bejangkep. Mangkin pelungguh memaraq mame mu Mesir, lamarang diriq yen. Tenaqan merariq. Mun mele syukur, lamun ndeq boyaq lain. Lamun masih berhajat. Jari ndeq nape dengan nine telamar leq, laguq dengan nine ngelamar. Mukah tenaq mau mele, so, alhamdulillah, lamun ndeq jaq boyaq saq lain. Nah, eton. Nah, jari bebalu niki telamar siq sopoq sahabat, laguq nolaq. Kembeq nolaq? Ye ikut rombongan Rasulullah yang hijrah juk Madinah. Saq mame niki, saq aran dengan mame nah, lamun nah mele, mbe-mbe melaiq dengan nine turut temun. Tetu atau ndeq? Niki Hamidah laeq rintis bai bani lolon daun puntiq tetangge. Adim handiq rintis lon seleme. Araq ruen kedesos kediq, adengan ariq kepalek naen yang belaun. Nyeken saq midang. Laguq lemen wah mauq, mun jari senine, kedesot, batu mate mapengat. La ilaha illallah. Araq ndeq dengan mame meluntan? Ya, ya, araq doang ni ibu-ibu. La ilaha illallah. Nah, niki kanden mele lalo saq mame, hijrah bebalu niki bareng kelompok Rasulullah. Saq nine maupun kelompok sahabat-sahabat Nabi saq hijrah, perjalanan 18 jelo lampaq inaq. Turun naik onta, jalan kaki, eleq Mekah ojok Madinah. Pire jaraqan Mekah Madinah? 450 kilometer. 450 kilo. Ditempuh perjalanan jalan kaki 18 jelo. 18 jelo jalan kaki. Saq nine bebalu niki hasanat, ganjaran pahala saq hijrah dan sahabat-sahabat Nabi luar biasa. Karena perintah Rasulullah untuk hijrah. Saq mame lamar haq bebalu kanden tetolaq. Milu. Laguq ndeq tujuan hijrah. Tujuan yaq kelentong bebalu. Niat beda, maka dia tidak memperoleh ganjaran pahala. Pade entan lelah, pade entan musafir, pade entan berbiaya, laguq ndeq mauq pahala. Lantaran niat beda. Nah, jadi niat niki sangat, sangat, sangat penting sekali, nah. Nah, demen wah nyampe Madinah, sekian lama kehidupan, baru lamar malik yang pun teterima siq bebalu niki, yang pun bejangkep. Laguq dasar hadis niki, innamal a'malu bin awimra'atin, atau dengan nine yang kiuha samun lamar sai piaq jari sebinian, niki sesuai dait niat. Jadi niat, coba ngiring senduah itikaf, niat itikaf baru bareng-bareng inaq. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sunnata al-i'tikaf limuddati wujudi fi hadha al-masjid lillahi ta'ala. Ya Allah, kaji i'tikaf sekengoneq saq araq eleq dalem masjid ini lillahi ta'ala. Nah, mangkin lamun taniat i'tikaf, pire-pire menit, pire-pire kengoneq niki mulai terekeng pahala siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab adat dan ibadat tergantung dengan niat. Yang membedakan adalah niat. Mangkin ak sugulang minyak sengeh malik niki. Ak tunasin. Araq ndeq wah berniat oneq kelemaq, kene inggas mandiq, besalin jilbab segala macam, long dress. Ya Allah, kaji berpakaian menutupi aurat lillahi ta'ala. Ah, ilah. Niki minyak sengeh. Ah, ya taon. Aneh geriq. Silaq. Sai berniat ni inaq. Niat jangke mah bekelambi. Ya Allah, kaji perpakaian menutupi aurat lillahi ta'ala. Sebab ulama-ulama niki begitu habis mandi ganti pakaian sambil saq bekesene berniat, nawaitu satrul aurah lillahi ta'ala. Ya Allah, kaji berpakaian menutupi aurat lillahi ta'ala. Allah Ta'ala wikan entan ndeq belondan. Allah Ta'ala wikan entan berpakaian. Laguq yang membedakan adalah niat. Napi beda? Lamun te berniat untuk menutupi aurat sepanjang jelo, sepanjang malam sampai kelemaq malik inaq, niki pahala, pahala, pahala. Pahala entan menutupi aurat. Siapa mendeq amalang ni naq? Ketunan. Kecuali lamun bilang jelo belondan, makan belondan. Lalu hadiri undangan belondan. Tu jadakam ndeq berniat. Laguq mangkin niki masya Allah. Wah long dress, wah jilbab, wah solah, tertutup aurat. Laguq ndeq berniat kena menutupi aurat. Ndeq tetican pahala siq Allah Ta'ala. Lueq celpus pahala-pahala. Eleq laeq, eleq akil baligh, ndeq tuah berniat. Nunas inaq. Rugi atau ndeq? Rugi. Kecuali lamun ndeq gaweq. Mun ndeq tetican pahala, cocok. Lantaran ndeq gaweq. Laguq mangkin, mun gaweq entan berpakaian, hanya saja tidak dibarengi dengan niat, maka kita tidak mendapat ganjaran pahala. Nunas, bareng berniat malik. Ngiring bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu satral aurah lillahi ta'ala. Ya Allah, kaji berpakaian menutupi aurat lillahi ta'ala. Enggak niki, nunas. Berat atau mesaq? Laguq ndeq gaweq ya. La ilaha illallah. Lamun berat ampun ndeq gaweq, araq juaq. Laguq lamun mesaq mun ndeq gaweq niki jaq la ilaha illallah. Nunas, saya rugi silaq. Tiang belum sami rugi atau dengan lain? Kita yang rugi. La ilaha illallah. Adeq saq ndeq lupaq, lupaq, lupaq inaq. Tulis kertas, tempel leq kaca. Jangan lupa niat tumbut aurat. Jadi, nom saq beserang, saq jilbab, oh, niat, niat, niat. Sederhana niat, mesti Sasak. Ya Allah, kaji berpakaian menutupi aurat lillahi ta'ala. Sengoneq saq ndeq belondan tesugul, pahala, pahala, pahala. Ndeq nape sedekah doang mauq pahala, ndeq nape puasa doang mauq pahala, ndeq nape sembahyang salat doang mauq pahala. Entah saq niatang diriq menutupi aurat, masih pahala. Sebab lamun tiang keluar rumah telanjang, dosa mauq tah. Oleh karenanya kita berpakaian harus dibarengi dengan niat. Insya Allah siap kita amalan atau ndeq inaq? Insya Allah. Kembali. Kali sekali niat membaca Sasak. Ya Allah, kaji berpakaian menutupi aurat lillahi ta'ala. Enggak niat. Allah wikan tan ndeq belondan. Laguq itulah fungsi Rasulullah diutus untuk menyampaikan innamal a'malu binniyat. Segala perbuatan harus dibarengi dengan niat. Mun gaweq barang solah mangkin laguq ndeq berniat. Coba puasa lemaq aru. Bareh ke malam nike senyaur. Niat puasa lemaq aru atau ndeq? Niat puasa. Bahkan bilang malam berniat. Muka mbeq bilang malam, bilang jelo berpakaian di tuah meniatang diriq tumbuk aurat ya nak. La ilaha illallah. Berarti ndeq kayun minyak sengeh niki. Saq mame araq berniat? Ha, mame. Saq paling julun tu, saq mame saq berniat tumbuh aurat, silaq. Wah berniat? Ha, silaq. Laku wah barang aja ke. Akan anu julu. Colek tambun julu ampu kebeng. Anu, menintan. Nah, meni. Yen dan tekali. Ya ampun, anu, sangkem. Ni kebeng, ni selapun. Sampun berniat, nek? Napi niat? Hah? Niat itikaf, niat tumbuh aurat, melek. Niat tumbuh aurat. Niat tumbuh aurat, ndeq niat itikaf aja. Ya solah lalo ambun niki nak. Solah lalo ambun. Coba mbi bajang, anu, sekali beliau-beliau dani-dani di depan. Menintal. Sekali anu. Sekali diturun terus selapun. Ini dani-dani. Secolet-colet selapun. Sambil jalan. Bareh sugul-sugul pade ambun selapun. Semaiq, semaiq. Terus sembih leq dalem ni juluq, baruq jok dua. Sembih leq dalem juluq, baruq jok dua. Ngiring salawat inaq. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Inggih. Jadi alhamdulillah, kembali kepada nuzul Al-Quranul Karim. Mangkin inaq, sekiranya selapuq kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, bahkan Al-Quran sendiri musnah karena banjir, terbakar karena kobaran api. Selapuq kitab Taurat, Injil, Zabur, Quran, wah engkah naraq di dunia. Laguq subhanallah, satu-satunya mukjizat Allah Al-Quranul Karim, jutean dengan hafal inaq. Baun tercetak ulang, baun tertulis ulang. Sebab jutean umat manusia seluruh dunia hafal Al-Quranul Karim. Kitab-kitab saq lain penganut mesaq dengan Kristen, dengan Protestan, ndeq mampu hafalang Injil, Taurat, Zabur, maraq ntan Al-Quranul Karim bau tetafalang. Dan Al-Quran niki tidak akan musnah. Napi manik Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Manik Allah, "Sesungguhnya Kamilah yang menurunkan Al-Quranul Karim dan sesungguhnya Kamilah yang menjaga Al-Quranul Karim." Jadi, ente romboq siq dengan satu huruf, ente kurangi siq dengan Yahudi satu huruf, mesti ente taon. Sebab saq jagaq keaslian, kemurnian Al-Quran niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini tiang pelungguh sami, alhamdulillah, dustur pegangan irup selamat dunia, selamat akhirat, lantaran araq panduan, yaitu Al-Quranul Karim. Umat-umat selainan se-Islam, ndeq araq pegangan inaq. Saq panutan niki ndeq araq. Taurat, Injil, Zabur, wah lueq terobah. Mun romboq, mun kurangi, mun robahan. Isiq pendeta-pendeta, pemuka-pemuka agama, ie robahan. Lamun Al-Quran Karim dijamin keasliannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq tetapal. Eleq umur kanak kodeq 7 taun, apal Quran. 10-an taun, apal Al-Quran. Jadi, ndeq tiaq susah tiang pelungguh sami irup niki, lantaran kita punya pegangan, yaitu Al-Quranul Karim. Dalam Al-Quran surat Al-Fatihah, lamun tiaq susah-susah, lueq utang ndeq lunas, lueq penyusah, lueq sekali macam-macam, napi manik Allah? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nun tedait isiq penyusah inaq. Dendeq cerita gubuk, dendeq cerita tetangga, dendeq cerita keluarga. Lumbar muduq, eleq bong, eleq jeding. Inggas muduq, solat dua rakaat lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nyekam saq sujud. Ie toq nunas, ie toq ngeluh, ie toq bedoe. Sebab Allah bemanik, "Iyyaka na'budu." Napi lanjutan? "Wa iyyaka nasta'in." Kepada Engkaulah kami beribadah dan kepada Engkaulah, ya Allah, kami memohon pertolongan. Jari, ndeq tiaq susah irup tiang pelungguh sami niki. Araq gundah, araq gelisah, wudu, solat dua rakaat, solat mutlak bau, solat wudu bau, nyekam saq sujud, ie toq ngeluh. Ya Allah, lueq lalo utang. Ya Allah, kaji nunas ice rezeki. Pokok ngeluh, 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 ngeluh. Inggas solat, salam, assalamualaikum, salam. Bedoe, nunas. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kepada Engkaulah kami beribadah, kepada Engkaulah kami menyembah, dan kepada Engkaulah kami mohon pertolongan. Laguq mangkin niki kediq dengan praktik kan. Susah muntali ulun. Enem Panadol. Becerite nyengkeng juk tetangge. Ngaok. Kembe ke kesusah lalo. Ndeq nuah susah muq bait wudu, muq solat dua rakaat, nyeken sujud, nunas pertolongan leq Allah Taala. Kire-kire naq lueq ndeq dengan menuntan? Saq wudu, muq solat, muq bedoe. Becerite. Becerite tidak menyelesaikan masalah. Malah Samun cerite niki cemoh. Nani jaq idapan. Nani jaq poretan. Susahan. Ndeq taon hamu cerite niki. Ye kembe. Tanduk. Tanduk tiarungkah niki naq. Nah, kemudian ibadah puase sampun gawe mangkin niki, Ibu. Ini dalam rangka hablum minallah, hubungan sesama sama Allah Jalla wa Ala. Saq tidak kalah pentingnya hablum minan nas, hubungan antara kita sesama manusia. Araq ndeq dengan ndeq bekewaq inaq? Araq dengan ndeq ngeraos? Besiaq biase. Laguq ndeq kanggo ndeq ngeraos lebih dari 3 hari 3 malam. Araq ndeq dengan ndeq bekewaq? Coba angkat timen. La ilaha illallah. Inaq ya katurin nggih. Hablum minan nas. Qiyamul lail, tahajud jarang. Salat berjamaah jarang. Sunnah qabliyah ba'diyah lalu dateng. Wah gawe, wah mendeq. Laguq ndeq naraq musuh tirup leq dunie niki, base kasar naq. Tedem doang ibadah, apalagi miaq ibadah. Mensari doang ibadah, apalagi miaq ibadah. Itu nilai tambah lamun tiaq ndeq naraq musuh. Baruq Muktu Nasir maraq ndeq dengan araq. Kediq atau lueq dengan ndeq bekewaq? Aneh, la ilaha illallah. Tiang sampun khawatir niki selaeq niki wah berapa tahun yang lalu. Ie ampoq mokoh niki. Enggak mauq ilmu leq tabiat sifat dengan Arab niki Mekah. Leq Mekah tiang 8 tahun. Leq Madinah 17 tahun. Jadi pire tahun? 25 tahun. Bareng kodeq kance Tuan Guru Fadli Bodak. Ie kance miqat, Jogja Ranah, umrah bersama beliau. Sifat dengan Arab, inaq, ie mauq bukan. Ndeq naraq balas dendam. Ndeq naraq dendam. Mangkin besiaq kadu egal hai leq ulu niki saling rebek. Besiaq begompoan. Jarak 3 jam bedait leq pengurung. Tutun bekapungan saling ngiring maaf. Beketuan, embe melaiq itu ketu, ndeq milu nentenaan. Solah ndeq atau niki? Solah atau ndeq niki? Dengan Sasak. Bi bain beberayat, dendeq kance tie, musuh papuq baloq amun. La ilaha illallah. Papuq baloq besiaq bemusuhan, bai mun balaq. Solah atau lengeq niki? Lengeq. Jari dengan Arab niki ndeq naraq dendam. Sugul, bobol, nyempah tule, sumpah senaq. Laguq bareh jarak 2 jam sekian, malik kan besalam, bekapungan. Mangkin tiang belum sami, ya tantih bulan Lebaran. Demen Lebaran, foto nime doang bedait. Ndeq wah besalam, foto nime. Kembe ndeq bekapungan, ndeq gemes uni. La ilaha illallah. Aran ndeq dengan menentang. La ilaha illallah. Selapuq papan habayo jarak doang. Niki inaq Sidina Ali bin Abi Thalib dalam khutbah Idul Fitri. Khutbah Idul Fitri. Sidina Ali bin Abi Thalib beli khutbah. Selesai khutbah dari masjid, pulang ke gedeng. Nyampe gedeng, dakhala rajulun ala Amirul Mukminin. Sopoq mame sahabat ziarah jok Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wa kana yaqulul khubza al khashkari bil idam. Sayyidina Ali nyakan tedait nyampah isi ruti kering, mun ndeq naraq sedaqan. Manok, teloq, napi juaq ndeq naraq edaq sedaqan. Sebatas ruti kering, ie siq nyampah jelo Lebaran. Terus sahabat saq betemui niki bengaq. Ya Amirul Mukminin, ya gubernur. Nyekan jadi gubernur beliau di Madinah. Amirul Mukminin, gubernur. Hadzal yaum lana idun wa anta ta'kulu hadzal khubza. Mangkin niki nyekat Lebaran, ya Imam. Pelungguh nyekem daranan ruti kering. Mun ndeq naraq sedaqan. Napi jawaban Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu? Beliau mengatakan napi? Naam, betul. Hadzal yaum lana idun. Jelo seni tetu nyekat Lebaran. Lat yat Lebaran. Wa kullu yaumin, bilang jelo, la na'sillah ta'ala fih fahuwa lana idun. Bilang jelo sepanjang ndeq tuah bersentuhan kance dose, maka jelo no ite nyekat Lebaran. Bilang jelo ndeq gaweq dose, berarti bilang jelo no nyekat Lebaran. Ie konsep Sayyidina Ali. Mangkin tiang belum sami lamun kayun Lebaran, Lebaran bilang jelo, maka jangan bersentuhan dengan dosa. Dendeq gaweq dose, berarti jelo no nyekat Lebaran. Mangkin berembe entan ndeq gaweq dose bilang jelo? Bejuan leq peken. Leq bawaq daci, mun tempel koin kepeng isiq. Kan mun tempel isiq niki starter. Kepeng berat-berat, kurang telu empat sidek. Lamun naq gule, mun timbang sebab araq logam leq bawaq dacin. Kurang telu sidek. Lemaq leq padang mahsyar, sekian ribu dengan wah belanje leq nie kurang telu sidek. Ien bande oros. Ien boyaq dengan kurang-kurang-kurang tan timbang niki, ie leq naq tulakang. Demen bedait kance dengan hang mun curang niki, ndeqn mele terimaan, bandoro sen betinaq uni. La ilaha illallah. Ie si miaq sugih, ndeq. Malah ie si miaq tanggung dose. Lamun ie lantaran atas sugih, nggih gaweqn bae. Laguq ndeq niniq sugih. Lebih baik wah pas sekilo timbangan gule umpame, mut rombon sesede due, at besedekah ojok temuin. Ie beleqan pahale ketimbang kurang telu empat sede. Dacin nyiki taoq. Jual emas masih meno, berbeh tanah kedah. Napi manik Allah ila Al-Quran, "Wailul lil mutaffifin." Ancaman azab dengan saq ririh. Kire-kire dengan bedagang leq peken, araq ririh atau ndeq, inaq? Jual buah-buahan. Saq wah sede men pesopoq kance saq solah. La ilaha illallah. Araq ndeq dengan menuntan? Gaweqn bae laguq lemaq telader siq malaikat. Ie si maq sugih ndeq, laguq ie si maq bande oros. Naudzubillahi min dzalik. Sekediq laguq halal, apalagi ne lueq muq halal. Eton. Jelas niki, naq? Nggih, lamun jelas, belo laloq, lamun ndeq naraq mun gaweq laun. Cukup wah niki silaq meno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.